Zombie Apocalypse. Ini bos, lokasinya bos. Oh, itu sudah ada 2 orang. Kita langsung meluncur. Ekstrim. Iya. Kita coba tanya ini. Dapat berapa, bos? Baru ini baru. Oh, Tampil ini dapat ikannya apa bos di sini bos? ini nila sama lele. Pasti ada tombronya juga. Pasti ada tombronya. Oke. Ini masternya bos. Kita lihat simak umpannya itu bos. Pakai pelet. Cacing juga ada itu. Nah, indah sekali ini. Oke. Kita langsung menuju ke sana. Sip. Oke, kita sampai. Untuk berapa? Walu sak titik. Wah, monster. Walu sak titik. Wah, monster. Walu sak titik. Wah, monster. Oke bos, kita coba mancing dulu ke sini. Semoga berhasil. No.
Hah?